Cerakin tingkeb. Yes. Ring Madura. Kéweh mangalih. Sandang pangan. Om Swastiastu, Om Awighnamastu, Namo Sidham. Singgih. Yéning manut sakadi renteh pangandikan Ida Anaké Agung, sané pinaka murdaning jagat Madura, Ida maosang méweh tan kadi-kadi ngrereh sandang maka méwah pangan. Uyut tan pegatang. Kalaning irika Ida mabebaosan majeng ring linggih Ida Sang Maraga Lingsir. Sugra pakulun Ida Brahmana Keling. Inggih Ratu, Ratu Sang Mahayati. Yéning raosan iriki ring jagat Madura, uyut nénten ja pepegatan, Ratu. Katah bégang miwah maling. Boya ja biuta kémaon sané ngawinang méweh riki ring Madura. Rauh taler I Duratmaka, bégal, maling, béh. Nénten ja mrasidayang antuk titiang ngwilangin sangkaning bas kliwat katah. Nika ajeng kéweh ngrurung. Yéning Palungguh Ratu nyaratang, mangdana titiang nangun suraja karya. Napi anggén titiang mayadnya? Kadi rasa ngrereh ajeng-ajengan kémaon sampun kalintang méweh, méweh pisan ngrereh, Ratu. Rawuh Ratu kaliwat panggih. Yéning kamanah antuk titiang sapangrauh Palungguh Ratu iriki ring jagat Madura, béh. Bas kliwat benjul pisan, Ratu. Ngardi kéweh ring Madura. Dipet pradita mautsaha titiang ngamargiang manut sakadi pangandikan Palungguh Ratu, mangdana titiang nangun karya upacara wali pajegan. Kadi rasa I Ratu tuah ja ngawi pakéweh iriki ring Madura. Diastun Ratu maraga. Kémaon ampura, ampurayang pisan titiang Ratu. Yadiastun ri tepengané mangkin yakti Palungguh Ratu sampun madwijati, sampun kabaosang maraga putus. Nanging kantun kasengsayan manah titiang. Mawali titiang nunas pangampura majeng ring anggan Palungguh Ratu. Sampunang Palungguh saé Ratu salah panampén. Makaduaning titiang kantun rumasa sumanangsaya pisan Ratu. Wiréh durung wénten bukti. Napiké sané mawinan kantun titiang maderbé rasa sumelang? Réhning pangandikan Palungguh Ratu, durung. Durung wénten bukti sané panggihin titiang. Sami palsu baos pandita. Yéning rerehan titiang raris sakadi pertiwimba, wénten maosang sang maraga pandita jeg tau-tau sang cangak ibaka. Nika maosang maraga sang putus, sang madwijati kémaon palsu. Pang ten nika raris tulad titiang duaning akéh sang maraga pandita sané semu, sané palsu. Majari dang brahmana keling. Sada banbang. Riwaun kadi asapunika pangandikan Ida Wanaké Agung sané pinaka murdaning jagat Madura, mawasana ledang Ida Brahmana Keling ngetélang pawecana. Cening Naranata Sayuwakti plapan, banban, sada masumita kenyir sané manis, ri sada kala Ida ngetélang pawecana, béh. Cening, cening Sang Prabu ané pinaka murdaning jagat Madura tuah ragan I Déwa, cening. Ujar cening patut sami. Disubané prasida ban bapa mirengang baos I Déwané busan. Béh, saja makejang, makejang pada beneh. Abedik sing ja ada lempas to, cening. Tanpa bukti bapa mawang. Yén ké ané mawinan saja buka bapa Matutan baos i déwané buka kéto. Mapan sakancanin baos bapa, sakluirin raos bapané busan, kondén-kondén ada buktin cening. Jani bapa muktiang munyi. Sakéwala kéné, kéné ta cening, cening Sang Prabu. Pang sing i déwa sumanangsaya. Ri tebengané buka jani misadia pesan nyén bapa. Jaga muktiang pamunyin bapa nening. Pang sing cening nyengguh bebab. Mawinan meled saja anaké buka bapa. Jaga muktiang pamunyin bapa. Kéwala i déwa da salah panampén. Ada sing nyén keneh bapa kal mberberan kabisan bapa, nyihnayang bapa pang kasinanggeh sang maraga pradnyan ada sing. Pang saja mabukti i déwa pang muktiang masih pamunyin bapa, kéto tetujuan bapa. Panjak cening saksi liu. Satondéna bapa nglantur jaga muktiang pamunyin bapa. To, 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 i déwa makatah maderbé para pepatih, para panjak katekaning para wadua. To bakal anggon bapa pinaka bukti muktiang pamunyin bapa. Cening wadua tasangsaya maring bapa. Nah, kéné yén cening, cening ajak makejang. Para sisia-sisia, kita masih para panjak Ida Anaké Agung. Né jani bapa ngutus anaké buka i déwa, pang prasida ja muktiang pamunyin bapa i déwa ané anggan pinaka buktin bapa ngraos. Tubiyune suba mati. Yéning mungguing anggon bapa pinaka cecirén. To, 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 cingakin i déwa. Ada punyan biu to. Ané suba bas kliwat layu, ané suba pastika mati. Urip bapa pang pesu buang. Yéning suba nyén i déwa nyingakin punyan biu ané suba mati to, bah. Jani bapa bakal ngamedalang kawisésan bapa. Jaga mastu punyan biuné ento, gumanti mrasidayang mesuang buah, kéto nyén kabanian bapané marep tekén ragan i déwa.